Ikam. Halaman 41. Kitab nang kuning, nah, Makrifat. Amal Makrifat. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. إلى حضرة النبي الكريم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. وسيدة الدرجة الكبرى أبي العباس بن مكان عادل أبي الحسين أحمد بن أبي الغروحي بالبردة محمد البوصيري صاحب الدلائل محمد بن سليمان الجزري وعلى آله المصنف عبد الرحمن مفتي إندراغيري وعلى روح الحاجي Juhdi Muhammad, Muhammad Juhdi bin Haji Ramli, Abdurrahman Sungai Bandar. وإلى أرواح جميع المسلمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halaman 41, dan sabda Nabi lah. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "كلكم في ذات الله أحمق." Sekalian kamu pada mendapat kunha zatillah, keadaan zat Allah tu. أحمق artinya bodoh, kada sampai ilmu ke situ. Maksudnya artinya tidak mendapat kunha kepada keadaan zatnya sekali-kali. Kada melihat kita. روي عن حاتم الأصم. Diriwayatakan daripada Imam Hatim Al-Asam. Hatim yang tuli. Nah, ini diberi gelar Al-Asam ini karena akhlak sidin. Pada suatu hari itu ada bini-bini bailang lawan sidin. Handak batakun masalah. Kanapa binian itu maka takantut? Lalu begitu batakun lawan Guru Al-Asam tadi masalah syariat, lalu sidin pura-pura tuli. Nah, lalu bini-bini tadi kada jadi habang muha, kada jadi supan. Nah, ujar bini-bini tadi, tuan guru ini kalinya tuli. Jadi lalu bapandir itu lawan bibinian tadi gaya tuli sapanjangan. Padahal sidin kada tuli. Supaya bini-bini nang batakun tadi kada menjadi supan. Nah, ini akhlak sidin lah. Mun kita batamuan kaya itu, hakunkah pura-pura tuli? Saku kada. Pura-pura tuli sidin. Napa jar sidin takunan ikam tadi? Nah, lalu sidin piragah kada mandangar. Mulai saat itu, lalu sidin digelar Al-Asam, Hatim nang tuli. Nah, ujar sidin, أنه, bahwa sidin tu, قال. من دخل في مذهبنا, barang siapa, أنه, bahwasanya sidin tadi, قال, berkata Hatim Al-Asam tadi, من دخل, barang siapa masuk pada mazhab kami, kami ini, Barang siapa masuk pada mazhab kami ini, yaitu mazhab nang tauhid nang kaya disebut ini tadi, mazhab nang tauhid, nang tasawuf nang kaya disebutkan di kitab ini tadi nih. Falyaj'al, maka hendaklah dia menjadikan pada dirinya arba'a khisalin, empat perkara daripada mati. Di antaranya, nang empat perkara itu mauta abyadin, mati putih, yaitu wahwal ju'u, yaitu lapar. Nah, jadi amun handak ambil kita samazhab lawan Hatim Al-Asam ini, terus-terusan kada biasa kanyang makan nasi itu, kada mau kanyang. Karena kanyang itu di antaranya mangurangi kahusuan. Amunnya kita tuh sembahyang tuh kanyang banar parut, mak kada kawa husu lagi. Bahkan kalau buka tarawih itu bakanyang bahimat. Tarawih itu manguap, bebetak. Nah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam seumur hidupnya kada biasa kanyang. Karena ini supaya nyaman berhubungan lawan Tuhan. Supaya nyaman. Kalau senantiasa kanyang tuh otomatis ibadah sunat itu kada kawa banyak. Karena kendalanya baru mangantuk, kendalanya asa rasa berat. Nang sunnah Nabi nang kaya ini nih, oh, supaya nang ngalih manu memakai. Mun tangan kanyang, tangan kanan makan sudah. Nah, bismillah sudah. Nang jangan sampai kanyang itu nang ngalih kita mengikuti sunnah Nabi nih. Apalagi anu jar kita nasi mandi, ah, itu kada kawa lagi. Padahal ini jadi rintangan, jadi rintangan, jadi masalah ini kalau untuk nang hendak mendapatkan makam tinggi di sisi Tuhan. Maka kita ini kanyang tarus. Dan kalau kanyang tarus-tarusan itu rawan penyakit. Rawan penyakit. Bahanu, kebanyakan anu ja, sari makanan di parut, kenapa imbah makan dibawa guring lalu tatandak, nah bisa manutup jadi kolesterol kalau dah. Nah, ini nang sunnah Nabi nang ini nih kita kada kawa. Makanya ini parut lamak awak. Imam Nawawi pangarang kitab Tuhfah Nihayah tuh. Awak sidin kurus banar. Kurus. Karena ini banyak laparnya. Jadi ada anu dahulu mempelajari bahasa Inggris nih. Dalam bahasa Inggris itu kisahnya anjing itu handak makan buah anggur, tapi bakandang. Jadi kalau handak mamakan buah anggur tuh anu manabuk anu ke bawah kandang tuh tanah sedikitnya, kandangnya itu model ada sedikit di bawahnya itu luang, ditabuk, dikurusinya awak. Kawa masuk dalam kandang tadi awak kurus. Bahimat inya makan anggur kanyang, sasak pulang, kada kawa pulang kaluar. Lalu inya bakurus pulang. Nah. Jangan. Nah, lalu pulang tadi nang lapar itu sambatannya di dalam mazhab nang Abu Hatim Al-Asam ini itu mauta abyadin, mauta abyadin. mati putih, itu lapar. Kemudian wa mauta aswada, nah, mauta abyada, wa mauta aswada, dan mati hitam, yaitu ihtimalul adza, mananggung siksaan daripada makhluk. Ketika dipitnah, sabar haja. Ketika ya kita dikasari, sabar haja. Nah, ini paling berat lagi. Nabi kita tuh ketika menyiarkan Islam, ujar anu, ujar buhan Arab, sya'irun aw majnun. Ini panyair, engkau nih, ikam nih gila. Nah, untuk pribadi Nabi itu, Nabi kada maapa-apa, kada sarik, kada membalas. Ihtimalul adza, menanggung penyakit, menanggung ja kita hinaan, dijalimi daripada makhluk. Ini berat lagi ini. Ibarat lagi tanah dikakat 2 kilan, panjangnya 20. Ini dijalimi nih, padahal dikarasi kada jadi hujung, tetap jadi hual. Nah, ini kita kada kawa, ini berat lagi ini, ihtimalul adza. Nang kaya ini pang bubuhan nang sufi itu. Imam Uwais Al-Qarani, artinya hidup ini di zaman Nabi beliau ini, kada bisa betamuan lawan Nabi karena sibuk menggaduh kawitan. Jadi kota Karan ini jauh lawan Makkah, lawan Madinah aja jauh, tapi Nabi tahu haja sidin, dan sidin bepasan lawan sahabat, kaina ikam bila betamuan Uwais Al-Qarani lah, ikam minta doaakan karena doanya makbul. Kaya doa Habib Saleh Tanggul, Jawa Timur, Jember, secepat kilat diterima oleh Tuhan. Ikam berdoa, minta doa kena. Jadi Uwais Al-Qarani badannya libar, gawiannya menggaduh kambing, malam ibadah, siang menggaduh kambing, hasilnya kena dibagi untuk ongkos saurang, untuk ongkos di rumah lawan kawitan, dan sebahagiannya disedekahkan. Ini wali nih. Ketika sidin lalu, lalu ditawaki oleh buhan kanakan, nah, sidin kada sarik. Ihtimalul adza. Ini barat banar. Kada kawa kita ihtimalul adza nih. Nah. Ini nang barat banar nih. Ini amunnya kita laksanakan ini sanggup kada sarik, sanggup hanya rila aja. Nah, ini nilainya besar, ganal banar ini. Ihtimalul adza. Lain halnya mun kita dasar daerahnya bila sambat bungul, balasannya suduk. Itu banar nih. Nah, jauh banar am ini. Disambat bungul, lalu balasannya suduk. Nah, ini hati-hati nih. Ada nang kaya ini. Jangan wani-wani nyambat bungul lah. Nah. Jadi ihtimalul adza ini mananggung nang kita dijalimi orang tuh. Dijalimi orang, dimaapi haja. Apalagi kada sarik. Nah. Ya, kada membalas, rela haja. Maka itulah nang dikisahakan dalam surah Ali Imran. Jadi, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Mereka itu manahan amarah ketika nang dijalimi, disakiti oleh makhluk, dan memaafi, memaafi pulang. Nah, ini nang dikisahakan Tuhan dalam surah Ali Imran tuh. Manahani amarah ni suatu pekerjaan yang paling berat. Banu sarik lawan anak, apa tindakannya? Sarik ka bini, kada mamamai lawan bini, tapi anak dipukuli. Nah, ini gara-gara kita kada kawa manahani sarik itu. Ini termasuk manahani sarik ini pekerjaan yang paling ngalih. Nah. Dan apabila sudah sarik tuh, samuaan gawian tuh kada nang baiknya. Suara kada mau baik, udah. Nah, tingkah laku kada mau baik. Dimapa mun waktu sarik tuh bahantak batis. Kadang-kadang kalau sudah sarik tuh menyambat bungul, nah kada mau itu. Ini harus ihtimalul adza, itu ngarannya mauta aswad. Berat ini nih. Dua hudah. Satu tadi dingarani mautu abyad, artinya balepar. Dikisahkan balepar, tapi ini kena faidahnya, manfaatnya banyak banar. Di antaranya tuh mengurangi tumpukan-tumpukan nang makanan nang jadi penyakit di awak. Amun banyak balepar, artinya itu jelas sudah kadar gula turun. Jelas sudah tuh, pasti kadar gula tuh turun. Kada tapi anu, ibarat makan wadai baisukan sekaliannya tuh nah, kaina makan nasi sedikit saja kada sawat kanyang. Nah, ibarat minum-minum jua sedikit, nambah gula-gula sedikit saja, lalu kadar gula itu kada mau tinggi. Tapi ini nang gawian nang bubuhan nang ini ihtimalul adza. Makanya tadi Imam Nawawi nang dari kota Nawa, itu daerah Syria, nang saat ini bilang handak disarang anu, kalau Israel itu, sidin lapar, kurus. Habib Abdullah Balfaqih Malang, ahli hadis, banyak sidin hadis. Kayanya sidin tuh lamak, apa jubah ganal, sekalinya kurus. Berarti sidin tuh mengurangi makan jua. Masalah ini, lapar ini, maka Imam Ghazali di dalam kitab Ihya itu menjelaskan banyak faidahnya, banyak kisah-kisahnya. Lalu mati aswad tadi, sambatannya mauta aswad. Ngarannya mauta aswad. Itu maksudnya tuh menanggung siksaan daripada makhluk. Siksaannya daripada dicela, disumpahi, atau difitnah. Samuaan kada membalas dan diri dan samuaan rela aja dan kada mendendam. Makanya tadi di surah Al Imran itu, wal afin wal kadhiminal ghaidha, dan mereka-mereka yang menahan amarah ketika difitnah, disakiti, diada-ada, dijalimi, kada sarik, sarik haja, sarik haja, cuma ditahani dan afin anin nas, dimaafakan pulang. Nah, lalu kisah Nabi Yakub, Nabi Yakub alaihissalam. Jadi di buhan Kristen tuh Yakubu, Yakubu. Lalu ujar nang anak, "Ma laka la ta'manna ala Yusuf." Napa bah pian kada percaya atas Yusuf? Kami handak membawa ini. Ujar sidin, "Akhafu an ya'kulahu dhi'bu." Aku takutan kalau ikam bawa ke padang, ke darat itu, kalau ikam lingah diigut serigala kena. Karena daerah Kanaan itu banyak serigala. Lalu nang banyak ini, barataan ini bersuara, "La in akalahu dhi'bu wa nahnu usbatun, usbatun, inna idzan la khasirun." Ini berdusta haja ini lawan kawitan. Demi jika inya dimakan serigala, kami ini barumbungan, rugi kami. Kami ganal, kuat. Nah, padahal ini kisahnya handak manyia-nyiakan nih. Tu dangsanak nang itu tadi, tu lain-lain mama barataan tu. Ada nang Yahuda, ada siapa-siapa lagi, lain-lain mama. Yusuf lawan Benyamin sama mama. Nang lainnya tu sisanya lain-lain barataan. Ini daerah Kanaan, termasuk anu ya kita Yaman. Di daratannya itu banyak serigala. Lalu sekalinya dibawa di tengah hutan, bukannya Yusuf dimakan serigala, tapi dibuat ke dalam sumur. Lalu melihat Yusuf tu dibuat ke dalam sumur, malaikat di langit nya kahawas saja melihat, menangisan, menangisan. Sudah, tinggalakan ai. Lalu ini hari kamarian dah bulikan. Bulikan. Lalu baju Yusuf tu dipacul, dicariakan serigala, dibunuh, disapui darah serigala itu lawan baju Yusuf tadi. Nah, sampai ke rumah, وجاءوا أباهم عشاء يبكون. Dan mereka datang kepada ayah mereka itu waktu Isya menangis-nangis. Bah, Yusuf dimakan serigala. Oh, tapi Nabi Yakub, kisah kita di sini nih. كاظمين الغيظ, manahani sarik. Sarik haja lawan anak buah. Kanapa maka sawat lingah? Lalu diitihi oleh Nabi Yakub. Nah, ini bah nah bajunya. Nah, ini darahnya nah. Nabi itu kan cerdas. Setiap nabi itu cerdas. Uma, ujar anu, ujar Nabi Yakub, bisanya serigala mahantam Yusuf, bajunya kada rabit. Tapi sidin kada mandustaakan. Ini kalau baju kada rabit ni berarti kada dimakan serigala. Bajunya kada rabit ni, serigala ni dimapa mamakannya, lihainya iya. Diigut di tumit kah apa ini? Kada mandustaakan sidin. Kemudian kaya percaya haja. Tapi sidin waktu itu sarik banar. Sarik banar dia lawan anak buah nih. Kenapa ini? Ini berarti Yusuf ini dijalimi ini, diapa-apainya ini. Diam ai sudah. Tawakal ai sudah. Anu. Jadi berserah, menyerah diri kepada Tuhan, apa ini yang terjadi lawan Yusuf ini. Nah, tapi sidin anu jua, sedih jua. Nah, jar nang anak tadi, mati pang sudah, bah ai, kami tinggalakan dimakan serigala. Tapi dimakan serigala kenapa bajunya kada rabit? Nah, ini Nabi Yakub ni manahani sarik itu tatap lawan anak buah ramah. Nah, ini ngarannya tah masuk ihtimalul adza. Mazhab nang cara nang ini menanggung siksaan atau menanggung penderitaan yang datang dari makhluk. Datang dari makhluk ini termasuk datang dari anak buah. Anak buah ini membawa anu nih. Jakanya sidin itu bamamai, bungulnya ikam nih, kanapa sawat dimakan serigala, ading? Ganal-ganal awak, kuat-kuat tanaga, ada nang baakalnya kah? Kada. Ini lalu sidin ihtimalul adza, menanggung anu siksaan atau nang datang dari makhluk, termasuk tasiksa sidin, sakit hati nih. Jadi lalu kanapa Israel bailang? Hai anu Israel, adakah ikam mancabut roh anakku Yusuf? Kadada, ujar Israel. Nah, tambah yakin Nabi Yakub tuh. Kemudian serigalanya, ada sidin batamu serigala pulang. Eh, serigala, adakah ikam maigut Anakku Yusuf kadada jar diulah si anu bisa bersuara. Yakin sudah. Yakin dah Yusuf kada dimakan serigala. Tanggung sidin sampai mata sidin tu kabur. Wabyaddat ainah. Kedua matanya tu kabur sampai kada melihat. Kada melihat. Nah, tapi sidin ramah tarus lawan anak buah, padahal sarik. Kadada mandendam lawan anak buah, kadada mandendam, cuma rasa sakit hati ai, ke mana andaknya Yusuf. Nah, ini tawakal ini. Nah, ini nih ihtimalul adza minal khalqi, menanggung ujar kita kajaliman-kajaliman atau anu kata-kata kasar nang datang dari makhluk, kada balawanan. Lalu kita baca misalnya pulanglah anu Maulid Ad-Dibai. Apa itu? Apa, bila nang sidin nang dari anu dapat siksaan daripada anu kaumnya, sidin kada sarik. Cuma amun nabi kita itu bila anu hukum Allah Ta'ala itu disisiakan, hanyar sidin sarik. Nah, ini. Amun nang artinya dijalimi oleh makhluk apa macam ini nih paling berat ini. Jauh-jauh kaya seorang ustadz mikrofon ditawakakan. Ceramah mikrofon ditawakakan ke jamaah. Ini kada ihtimalul adza. Ibarat banar ini. Kemudian pulang dua tadilah, satu mautu abyad, lapar. Dua mauta aswad, hanya menanggung penderitaan yang datang dari makhluk, artinya dijalimi, dipitnah, diada-ada, disuarai kasar, kada balawanan. Bisa manahan, ditahani haja sarik dan kada badandam, malah wal afina anin nas, dimaafi manusia tadi. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kemudian wa mautu ajmar, wa mautu ahmar, wa mauta ahmar, mati merah, yaitu ini wa huwal amalus khalis minas syaubi, yaitu amal yang ikhlas, yang bersih daripada anu, daripada kekotoran, daripada riak. Nah, pada malawani hawa nafsu. Jadi kalau sudah kita mamagang maut ahmar ini, kada mau itu baamal itu taburu-buru, mumpung kaina banyak nang pinda anu nih, pinda banyak nang apa, rami-rami manggawi apa satu, lalu umpatan jua taburu-buru. Ini buhannya ini selalu apapun nang kebaikan pasti demi keridhaan Allah. Semuanya daripada untuk keridhaan Allah. Ini untuk kita ini termasuk ngalih jua ini. Aku ja kada saruan asa ngalih. Nah, ini ya sudah nih. Termasuk saruannya itu sudah anu, di luar kebersihan sudah. Nah, amunnya saruan itu ini demi supaya disukai oleh Rasulullah, bakumpak-kumpak lawan kaum muslimin, supaya disukai Allah Ta'ala. Nah, ini saruan nang bersih. Amun ini aku mau kada saruan jua asa ngalih, pina kulir pang saruan nih. Kada saruan asa ngalih. Ini saruannya ini kada bersih ini. Kada bersih hatinya. Nah, ini nang ngalih ini kita. Sambahyang ikhlas, ini kada ikhlas nih. Mestinya kita tuh apapun nang segala kebaikan tuh semuaan ikhlas. Hanyar mau wali. Sambahyang kita ikhlas aja, tapi kena ada di antara bibinian tuh, di antara bibinian bakti lawan kawitan. Sakalinya bagarunum, Mun ulun tarus bae disuruh aja. Nah, ini apa nih? Kurang bersih ini baktinya nih. Kurang bersih. Kalau karena mentaati Allah Ta'ala, karena maras lawan kaitan, kada begerunum kaitu. Lalu kawitan digaduh waktu garing. Nah, digaduh ai. Kalinya sudah meninggal, aku handak minta lebih aja warisan, aku tuhuk menggaduh. Nah, ini apa ini? Kurang bersih ini menggaduh kawitannya nih, kurang bersih. Ini macam-macam aja. Kalau di sana lillahi ta'ala ini supaya Allah Ta'ala rida, Allah Ta'ala, Rasulullah rida. Hilangkanlah handak maharap-harap labihan warisan itu, hilangakan. Ini menggerunum, aku ja minta nang tabanyak warisan, sabab aku ja tuhuk menggaduh lagi garing. Ikam buhan ikam kada tahu-tahu. Nah, ini artinya kurang bersih. Minas syaubi, daripada nang suatu masalah, daripada nang apa ini kita nang, ya, daripada kakotoran pada malawani hawa nafsu. Jadi kita beramal tu semua malawani hawa nafsu. Atau malawani selera nafsu. Kalau hawa nafsu, nah, ingat nih, ingat, ingat bujur-bujur supaya mengerti. Ada hawa nafsu, ada syahwat nafsu. Nafsu berarti diri, hawa artinya kecenderungan kepada yang kada baik. Nah, lalu apabila diri kita tu katuju baagak, itu kita terjerumus pada hawa nafsu ngarannya. Batukar baju nang larang nih, ada nang kawa manuruti, ya tu merangut. Ini terjerumus kepada hawa nafsu. Ini dimurkai ini, dimurkai. Ada nang kawa menuruti sarik. Berarti ini ada gaya takabur, ada gaya sumbungnya. Nah. Atau termasuk itu hawa nafsu marimihakan nang lain-lain. Mapa ja itu ikam beguru ke situ, ilmunya randah, tinggi aku. Nah, ini terjerumus pada hawa nafsu. Atau sama-sama berdagang amas nih, bahahantakan haraga. Ini bukan syahwat nafsu tapi hawa nafsu. Bahantakan haraga. Berami berani anunya, bahantakan. Tahu lagi ai. Nu tahu lalu Rasulullah tu kada nyaman melihat nih. Bahantakan haraga. Lalu kawan nang anu tadi kalah. Nah, ini tu hawa nafsu. Kalau syahwat nafsu nang kita subuh itu nah nyaman banar, balingkon, baapa. Dikabulakan, maraha subuh kakaringan, siang kasiangan. Itu bukan hawa nafsu, tapi itu kita menuruti syahwatun nafsi, selera nafsu. Selera nafsu ini banyak jua ujar kita marugiakan lawan kita. Di antaranya tadi nang kita tu kan benyaman-nyaman kalau subuh babungkon apa macam. Lalu dibisiki iblis, maraha, biarin subuh kakaringan, kasiangan. Nah, itu kita terjerumus kepada bukan hawa nafsu, tapi syahwatun nafsi, selera nafsu. Selera nafsu. Nah, lalu biar aja sudah subuh kasiangan. Nah, kita menurutakan ini nih, selera nafsu ini. Nah, jadi berat ini. Jadi kalau kita beramal itu harus di hawa itu dilawani. Nang patuh paagakan. Ini dikukurangi nih. Pahirian. Ini ditatambai ini, apalagi dengki. Bila malihat anu si anu itu bedagang diusahakan supaya kada payu. Nah, ini ngarannya kacundungan diri kepada nang negatif, itu dingarani hawa nafsu. Bila kacundungan diri kepada nang bernyaman-nyaman, berami-rami, itu ngarannya syahwatun nafsi. Kita nang hawa nafsu ini kita pasti anu, pasti anu, pasti terjerumus kepada lembah dosa itu nah. Itu terjerumus kepada lembah dosa, nang ngarannya hawa nafsu. Katuju baagak, katuju apa, katuju baagak tadi pang, rasa paharatnya, rasa pamintarnya, kemudian dangki, dangki pulang. Dangki, dangki sama-sama tuan guru berebut lahan. Jadi kalau guru itu diundang, pinda payu banar, sakit hatinya. Nah, ini kada alang-alang ustad ini penyakit dangki diserangnya. Nah, itu ngarannya hawa nafsu. Ini harus dilawani, jangan sampai dangki itu berkepanjangan. Kemudian wa mauta ahdar, mati hijau, yaitu tarhur riqai. Nah, ya, sampai adalah. Pokoknya tadi kita melawani hawa nafsu. Hawa tu arti daripada kalimat hawa itu condongnya hati kepada nang negatif. Jadi kalau hawa nafsu berarti condongnya, kecenderungan, hawa itu hanya kecenderungan kepada nang negatif, nafsu diri. Jadi hawa nafsu berarti kecenderungan kepada negatif, nafsu bagi diri. Jadi bila nang katuju nang kada baik itu, itu hawa nafsu dah. Hawa nafsu. Hawa nafsu nang kaya dendam, dangki, itu hawa nafsu tuh. Berebut wilayah lah. Bila ada nang tapayu bedagang, inya kada sarik, nah itu hawa nafsu dah. Maka kadang-kadang ini dibiarakan sampai mati penyakit ini. Lalu apa nang dibawa ini? Artinya membawa dosa ini. Dibiarakan penyakit ini nih kada ditatambai sampai mati. Ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah biya husnil khatimah. Ya Allah biya, ya Allah biya, ya Allah biya husnil khatimah. Ya Allah biya, ya Allah biya husnil khatimah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Jadi tadi kesimpulannya nah, satu mati putih yaitu lapar, dua mati hitam, mati aswad yaitu menanggung anu kejaliman, menanggung penyiksaan daripada makhluk. Kemudian mati ahmar artinya beramal nang bersih daripada kecederaan pada mukhalafatil hawa, melawani hawa nafsu. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.